Halo teman-teman, balik lagi di channel Garasi Langit. Nah, meneruskan video saya sebelumnya yang trip dari Jakarta ke Kebumen. Kemarin sebenarnya dari Kebumen itu saya melakukan perjalanan ke Wonogiri. Rutenya itu enak banget, dalam artian banyak banget rute yang bisa saya ulas sebenarnya. Cuman karena kemarin itu kayak kita buru-buru pengen cepet sampai, jadi nggak sempet saya videoin. Jadi mungkin akan jadi next list tripnya untuk saya share ke teman-teman semua. Anyway, masih dalam perjalanan yang sama. Sekarang ini saya masih di kota Wonogiri. Itu saya mau jalan balik ke Jakarta. Cuman kalau kemarin kita berdua, sekarang ini saya melakukan perjalanannya sendiri. Dan estimasi perjalanan saya kali ini kalau lihat di map itu sekitar 9 jam. Cuman ya aku nggak expect too much karena itu 9 jam benar-benar non-stop gitu ya. Jadi mungkin kalau nanti sama istirahat atau ya kondisi traffic di jalan juga, apalagi ini hari Minggu, besok Senin banyak orang yang balik ke Jakarta gitu, bisa jadi lebih lama sih, sekitar 10 jam atau mungkin 11 jam. Persiapan udah dilakukan, tadi saya udah cek-cek mobil, dan cek-cek mobilnya apa aja yang saya lakukan akan saya share di video ini. Oke, sebelum perjalanan jauh, biasanya persiapan yang saya lakukan adalah ngecek semua fungsi lampu. Lampunya itu nyala semua, pastikan nyala semua meskipun jalan siang. Terus kondisi ban jangan lupa. Biasanya saya bawa alat pengukur tekanan ban. Alat pengukur tekanan ban ini teman-teman bisa beli di supermarket itu kayak S Hardware atau Mr. DIY itu ada. Ini berguna banget buat ngecek atau mantau tekanan angin mobil teman-teman. Khususnya apalagi kalau saya yang pakai mobil yang memang profil bannya itu tipis gitu. Pastiin semuanya tuh dicek semua, baik ban, terus kampas rem dan kaki-kaki. Nah, buat teman-teman wajib banget, khususnya untuk pemilik BMW, adalah teman-teman harus bawa toolkit sendiri gitu. Termasuk juga ini toolkit yang saya bawa itu ada ya alat-alat kunci gitu, terus tambahan-tambahan kayak WD-40, termasuk juga alat jumper. Ini wajib banget teman-teman bawa in case kalau teman-teman misalnya akinya tekor gitu, bisa numpang di mobil orang lain untuk numpang minta jumper akinya. Karena ya namanya juga mobil matic, gak mungkin bisa didorong kalau buat nyalain mesinnya. Jadi adalah alat terbaiknya adalah jumper. Terus jangan lupa juga saya selalu bawa air radiator. Ini saya bawa air radiator 1 tabung sama air mineral. Air mineral ini gunanya untuk emergency atau misalnya in case di jalan itu mobil kotor, kacanya kotor, itu bisa dibersihin pakai bawa air sendiri. Sama juga kalau misalnya ada kebocoran di cooling system, teman-teman bisa nambah gitu, nggak perlu nyari-nyari air. Dan juga kalau perjalanan jauh, berhubung ini spare partnya juga nggak semua daerah itu ada, khususnya cooling system, teman-teman harus bawa persediaan kayak selang-selang. Dan ini saya juga bawa tabung cadangan. Tabung cadangan air radiator juga saya bawa. Bukan tabung cadangan air radiator ya, tapi tabung reservoir air radiator. Jadi itu tadi teman-teman treatment yang saya lakukan di mobil saya, khususnya untuk persiapan sebelum melakukan perjalanan jauh. Mungkin teman-teman juga punya treatment sendiri tergantung dari karakter atau tipe mobil teman-teman semua. Tapi secara garis besar yang perlu dipersiapkan adalah mesin, khususnya cooling system, kaki-kaki, termasuk ban, dan juga fisik. Dan ya fisik harus kondisi yang terbaik. Jangan lupa bawa obat-obatan pribadi in case ada sesuatu yang tidak diinginkan. Khususnya buat teman-teman yang memang punya alergi terhadap sesuatu atau memang agak sensitif terhadap suatu hal gitu fisiknya. Untuk rute hari ini itu perjalanannya itu berangkat dari Jatisrono nanti ke Wonogiri sekitar 45 menit. Nanti dari Wonogiri ke Sukoharjo mungkin sekitar 1 jam. Dan dari Sukoharjo nanti ke Solo dan akan naik tol di GT Colomadu, setahu saya Colomadu ya namanya. Jadi dari Jatisrono ke Solo estimasi itu sekitar 2 jam. Ini saya mau ke SPBU untuk isi bensin dulu, sekalian juga mungkin ke ATM buat ngambil beberapa duit buat jaga-jaga untuk di jalan. Kita lewat jalan yang agak kurang bagus sekarang, kalau teman-teman bisa ngeliat ya, itu agak bergelombang. Dan ini jalan kondisi seperti ini tuh dari Jatisrono ke Wonogiri sekitar 10 kiloan lah. Jadi emang harus benar-benar pelan-pelan banget. Kecuali kalau teman-teman pakai mobil yang double cabin gitu ya, kayak Triton gitu atau Pajero atau Fortuner, mungkin bisa diterapes lah.
lupa untuk bawa bekal sendiri. Ini tadi disiapin istri saya juga untuk bekal-bekalnya, thank you banget my wife. Dan apalagi bawa mobil ini ya, yang kita nggak bisa ekspektasi untuk full consumption-nya bisa irit gitu. Ini saya bensin sekarang nyender di setengah gitu, dan ini mau ngisi bensin, nanti kita share juga habisnya berapa. Oke teman-teman, saya udah ngisi bensin, udah penuh ya. Tadi itu habisnya 490.000 untuk pertama 92. Ini masih di daerah Jatiserono juga, di SPBU Jatiserono. Ini lanjut jalan ke Wonogiri terus Sukoharjo sama nanti ke Kartosuro, sebelum nanti masuk tol di GT Colomadu. Kita udah nyampe di kota Wonogiri. Estimasi kalau sampai Kartosuro itu masih sekitar masih 1 jam lagi. Masuk ke Kabupaten Sukoharjo. Kita nyampe Sukoharjo kota, dan masuk Sukoharjo hujan, lumayan deras juga sih ini hujannya. Kita udah nyampe di Solo Baru, tapi ini kita lewat pinggiran kota Solo Baru. Teman-teman, ini rumah sakit Indriarti. Jadi apa namanya? Ini kita mengarah ke Kartosuro lewat pinggiran kota Solo Baru. Soalnya kalau lewat Solo Baru itu jalannya padat, jadi secara estimasi waktu lebih lama kalau lewat sana. Sebenarnya bisa, tapi ini kita lewat pinggirannya karena untuk motong waktu aja untuk perjalanan. Ini saya udah nyampe di Kartosuro. Jadi kalau ke kanan itu ke kota Solo ya, lewatin depan pasar Kartosuro. Kalau ke kiri ini jalur ke arah Boyolali dan juga Bandara Solo di Sumarmo, dan juga untuk arah-arah untuk ke masuk tol Jakarta. Terus dulu sebelum ada tol itu, inilah rute yang menghubungkan antara Solo dengan Semarang, dan juga Semarang nanti lewat Pantura. Dan untuk rute Solo Boyolali sendiri sebenarnya itu jalannya 2 lajur ya. Cuman nanti saya nggak sampai Boyolali, jadi nanti sampai Colomadu, di gerbang tol Colomadu nanti langsung naik tol ke atas untuk langsung ke Jakarta gitu. Oke, akhirnya kita depan adalah pintu masuk tol. Dan sekarang sejak Solo Jogja itu udah nyambung gitu, belum nyambung semua sih, jadi baru sampai Klaten. Jadi untuk tolnya tuh sekarang lewat sini nih teman-teman. Ya, sekarang udah bisa sampai Jogja untuk naik tolnya. Alhamdulillah tadi dari Wonogiri ke Solonya lancar, dan ini kita masuk tol untuk meninggalkan kota Solo. Thank you banget untuk weekend yang luar biasa di Solo Wonogiri weekend ini. Bener-bener baru nih, jalannya juga masih enak. Anyway, kalau lagi ke Solo gitu kayak ada kesan tersendiri bagi saya gitu ya. Kebetulan waktu itu saya kuliah juga di Solo, jadi bener-bener kayak nginget-inget masa kuliah, masa-masa dulu zaman misalnya pulang kampung dari Solo ke Kebumen naik motor, terus naik Pramex ya, dulu belum ada KRL, tahun 2017-2018an. Setelah ini kita lanjut sampai rutenya ke Semarang, nanti dari Semarang ke Cirebon nanti lewat Cipali sampai ke Karawang, nanti dari Karawang kita naik MBZ untuk sampai di Sunter.
honest, dari semua tol yang pernah saya lewatin gitu ya, dari Jakarta sampai, dari Tangerang lah ya, dari Tangerang sampai ke Surabaya dan Malang, tol Solo Semarang itu menurut saya adalah tol yang terbaik gitu, baik dari kualitas jalannya sama fasilitas untuk rest areanya gitu. Pertama, rest areanya itu rata-rata gede dan jalannya itu rata-rata mulus, nggak ada yang bumpy gitu kalau kita bandingin sama Cipali. Terus yang kedua, untuk kualitas terbaik itu Solo Semarang, sama yang kedua itu dari Solo ke Surabaya itu juga bagus. Selebihnya ya teman-teman mungkin punya banyak pengalaman ya, untuk tol-tol kayak Cipali itu jalannya itu bumpy banget gitu. Kalau teman-teman kurang konsentrasi sedikit aja itu kayak bahaya buat kita. Alhamdulillah kita udah masuk di Semarang, lebih tepatnya di Tembalang. Jalan lancar. Nanti kalau ada rest area saya mau berhenti, mau makan sore dulu buat isi tenaga dan isi perut supaya nggak masuk angin. Oke, kita ngopi dulu. Sekalian makan. Ini di rest area di daerah Semarang. Kondisi cuaca agak mendung, tapi jalanan alhamdulillah sih lancar. Oke teman-teman, ini kita udah selesai makan dan juga istirahat bentar gitu. Ini kita mau lanjut lagi. Kalau lihat di map itu waktu 5 jam 51 menit ya, 6 jam lah ya. Ini sekarang kita jam 4. Mungkin sampai Jakarta jam 10-an, nanti kita cek aja. Depend on nanti istirahat lagi atau enggak gitu. Terus tadi udah beli kopi. Dan ini kita mau lanjut lagi, semoga lancar sampai di tujuan, sampai di Jakarta, dan mobil juga nggak ada kendala. Ya, satu lagi, ini tadi saya jalan dari Wonogiri, udah menempuh 151 km. Bensin berkurang sekitar, kalau dari bagi 4, seperlapan sih. Biasanya pengalaman sih kalau dari Wonogiri ke Jakarta itu bensin tinggal 3/4, tapi nanti kita cek ya. Satu hal yang paling saya suka dari kalau ke Semarang itu adalah landscape kotanya ya. Kotanya itu ada yang perbukitan, ada yang benar-benar pinggir laut juga, dan kalau di tol itu kelihatan semuanya. Ini di jembatan jembatan Kaligarang ya kalau nggak salah. Deres banget dan speed ngikutin rombongan. Jam 18.06 kita udah masuk
exit tol ini itu yang saya kalau misalnya pulang ke Kebumen. Jadi exit tolnya di arah Selawi Purwokerto. Estimasi kalau lihat di map itu 3 jam 45 menit lagi. Tapi ini warnanya agak sedikit coklat ya, jadi mungkin agak padat di depan. Jadi ya udah, kita santai aja, ini maghrib juga, kita jalan santai aja. Kita istirahat lagi di tol Kanci Pejagan sebelum lanjut ke Jakarta. Ini di rest area 229B. Oke, kita mau sholat dulu. Kondisi tol lengang ya, alhamdulillah. Kebetulan ngepasin maghrib, jadi kita mau sholat dulu, terus nanti lanjut lagi jalan. Kita mau lanjut jalan lagi, ini sekarang jam 18.43. Kita mau lanjut jalan ke Jakarta. Kita udah sampai di Cipali yang masuk ke 3 lajur. Saya gak lupa daerahnya mana, tapi yang jelas ini harusnya sekitar 40 atau 50 kilo lagi itu kita udah sampai di MBZ. Ini kita jam 8 malam, kita udah nyampe di, ya kalau kita lihat estimasi waktunya itu sekitar 2 jam lah ya, 2 jam nyampe ke Jakarta atau nyampe ke landing di tempat tinggal saya. Alhamdulillah selama perjalanan lancar. Yang saya khawatirkan biasanya itu kalau di Cipali itu banyak perbaikan jalan. Cuman ini sekarang udah jarang sih. Tadi beberapa perbaikan jalan juga nggak yang bikin macet panjang gitu ya. Beberapa tahun yang lalu, 2 tahun lah ya, 2 tahun yang lalu itu sering banget di Cipali perbaikan jalan. Cuman mungkin sekarang itu udah diperbaiki semua. Ini juga udah yang 3 lajur semuanya, jadi lebih lancar gitu perjalanannya. Kita masuk ke gerbang tol Cikampek Utama. MBZ-nya udah selesai dan masuk ke jalan tol biasa lagi. Sampai di Sunter, Jakarta Utara, yang mana titik terakhir saya harus exit tol gitu ya. Ini kalau lurus terus sambil kiri itu kita ke Ancol PRJ. Kalau ke saya ambil tengah ini berarti saya exit di Priuk. Tadi kita naik tol itu di Colomadu, bukan Colomadu ya, sekarang apa ya tadi namanya, lupa. Pokoknya penggantinya gerbang tol masuknya Colomadu. Terus ini kita exit di exit tol Tanjung Priuk gitu. Kebetulan karena memang tempat tinggal saya dekat di Priuk. Alhamdulillah ini kita jam 21.30 udah sampai di Jakarta. Kondisi lancar, cuman tadi hujan deras banget. Jadi tadi sempet ya pelan lah ya, di bawah 80 km per jam. Ini kita udah jalanan turun. Ya alhamdulillah teman-teman, ini saya udah keluar tol baru aja sekitar 1 menit yang lalu, dan ini saya udah masuk gang untuk ke tempat tinggal saya. Total trip hari ini itu tadi berangkat jam 12:30
dan sekarang itu jam setengah 10, berarti sekitar 9 jam gitu. Alhamdulillah lancar gitu ya, jalanan juga lancar, cuman memang tadi itu ada hujan deras banget, hujan angin itu di daerah Pekalongan. Tapi lepas dari Slawi, exit tol Slawi itu jalanan lancar dan nggak ramai banget juga, mungkin karena libur panjangnya udah minggu lalu dan ini saya balik yang ya ramenya tuh rame karena hari Minggu besok Senin gitu, jadi orang-orang yang PJKA atau memang habis balik itu perjalanan juga ke Jakarta. Untuk mobil juga nggak ada kendala, tapi memang tadi itu remnya itu agak bunyi berdecit gitu. Nah, menurut saya sih mungkin karena habis hujan kotor, terus saya sadar juga karena piringannya itu juga nggak rata. Jadi untuk next projectnya itu saya mau cek untuk remnya. Sekalian mungkin mau saya kuras juga untuk oli remnya, karena memang sejak saya beli dari 2020 sampai sekarang 2025 itu sama sekali belum pernah saya kuras oli remnya, dan mungkin sama pemilik sebelumnya juga nggak tahu juga riwayat penggantian oli remnya itu kapan gitu. Satu hal yang bikin saya amazed dari mobil ini adalah tarikan atasnya itu ngisi terus teman-teman. Jadi dari tadi sebelum Cipal itu saya selalu bisa sampai 160 sampai 170-an. Terus posisi duduknya juga enak gitu. Jadi bahkan saya nih tadi cuman istirahat 2 kali ya. Tadi itu berhenti pertama ngisi bensin di Wonogiri, terus print lagi makan siang itu di rest area di daerah Semarang, terus saya berhenti lagi di Palikanci karena isi bensin sama sekalian sholat maghrib karena pas jam maghrib juga. Jadi selebihnya dari situ saya belum berhenti lagi sampai sekarang, dan mungkin ini nanti turun dari mobil pas sampai di parkiran aja, parkiran rumah. Anyway, sekian untuk sharing video road trip kali ini. Semoga bisa jadi referensi buat teman-teman yang mau melakukan perjalanan jauh, khususnya mau pakai BMW 46 atau mobil kalian semua gitu. Harapannya dari video yang saya share ini bisa jadi referensi buat teman-teman yang sampai sekarang masih worry gitu ya, masih worry untuk melakukan perjalanan jauh, khususnya pakai mobil BMW yang udah berumur ya. Ini 46 saya itu tahun 2001 dan sekarang udah 2025, berarti udah 24 tahun. Jangan lupa untuk di like dan di subscribe dan share video ini to your friends kalau ada ilmu atau sesuatu yang bermanfaat untuk dibagikan. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Semoga teman-teman juga selalu sehat dan juga selalu mendapatkan keberkahan setiap hari. See you. Tambahan sesuai dengan perkiraan saya, untuk bensin sampai Jakarta itu di setengah. Tadi nambah dikit di 200.000. Jadi total cost bensin kalau bisa dihitung itu sekitar ya 600.000 lah ya dari Wonogiri ke Jakarta. Oh ya, sebelum balik dan sebelum mobil masuk ke parkiran, teman-teman, tips dari saya adalah check-in semua mobil, baik dari kolong dan dari depan sama kondisi mesin. Dan biasanya kalau habis balik ini itu banyak banget bunyi-bunyi yang nggak terduga gitu ya. Kadang bunyi-bunyi nggak jelas gitu, teman-teman mau waktunya cek gitu.